إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршал да шуга, хой эфире «Иман» яха программа. Тахан кийчдаь хаттарашта жоп дала студе венав дийша саг Исмаилнаькъан Ӏийса. Ӏийса, марша воагӀа хьо. Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар а. Ӏийса дезал кхебарца дукха хаттараш укх хьона хьаухташ хул, юххьанца дӀаволалуш дезала хоза гӀулакх Ӏомадар мишта да, дина фу йоах цох белгалде вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. АллахӀа ший вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Амин. Ӏаламнаха йоах, Адама хана денз хьа, Даьла салот-салам хилда цунна, таханалца хьа, тахан къематди юха хьатӀакхаччалца хоза гӀулакх Ӏомадаь волаш вола дезалхо, сий долаш кхеваь волаш вола дезалхо, цӀен сий даьккхад цо, тайпан сий даьккхад цо, къаман сий даьккхад цо, паччахьалкхен сий даьккхад цо. Хоза гӀулакх, сий долаш вола саг, из доккха совгӀат да бусалба наха, моллагӀча къаман а, цӀен а эггара. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхоана доагӀача къематдийнахьа хозача гӀулакхал, حسن الخلق оал-кх цунах, дезагӀа долаш мизан тараза хӀама хургдац шоана, аьннад. ТӀаккха из хоза гӀулакх яхаш дола хӀама, из деза долга кхов вайна, из хоза долга кхов вайна, из шийца долаш вола саг ираз долаш волга кхов вайна тахан дунен чу, кхоана къематдийнахьа. Амма бакъда ший-ший хьахулаш хӀама мишта да из. Цудухьа хьеха дезаш да из. Дала Къуръан чу, пайхамара ший хьадисашка хозача гӀулакха, дезалхо кхевара дуккха хьехамаш даьд вайна. أدب الحسن оал цох, حسن الخلق оал вай, аьнна бе барта. Хоза воспитани я из. Из хӀара даьна-нанна тӀехьа декхар да. Дала Къуръан чу йоах, хьажал, из мел чӀоагӀа да, из мел чӀоагӀа да, нана лоравала везаш хӀама да, нах теркам бе безаш. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة. Шоана хала да йоах нахага. Хала да шоана йоах. Обязательно хала ховш кхетаделаш йоах. Шун рузкъа а, шун дезал а фитнат да шоана. Я мотт да-кх сага фитнат да, аьннад. Дера да. Даккха ца дезача тайпара Ӏа рузкъа хьадаьккха дале, дахийта ца дезача оагӀорахьа дӀадахийта дале, фитнат да из. Дала хьона хьабенна дезал Ӏа доагӀача тайпара доал ца деш хьалкхебаь, из харц наькъа боале, фитнат да из. Из шаккха хӀамах хьашт долаш ва хӀара саг. Из дезаш ва. ХӀана аьлча Дала цхьаькха Къуръан чу: المال والبنون, рузкъа а, дезал а, деррига укх дунен хозал я из, йоах. Цо хьо Ӏеха вой. Цо хьона доал дийца хой, из хьа бахьа беш бола никъ хьона дӀабахьа ца хой, хьона фитнат хинна кхоана къематдийнахьа духьал даргда из. Амма бакъда из рузкъа Ӏа хьанал хьа а даьккха дале, Даьла раьза волча оагӀорахьа дӀадахийта дале, Дала хьайна хьабенна дезал нийсача наькъа тӀа Ӏа кхебаь бале, даьна-нанна доагӀаш да-кх вай къамаьл. Ну да. Хьо ираз долаш хургва цох, нагахьа санна بالعكس, наоборот из хуле, хьона фитнат да из. Кхоана къематдийнахьа бале даргда из хьона. Цудухьа юххьанца да, дезалхо дукха веза, даьна веза, нанна веза, дезал Дала дукха беза хьакхелла ба. Амма бакъда дезалхо дукха веза яхар, цун безам бар хьадайта йиш я, ший безам болча тайпара хьакхеве йиш я яха маӀан дац. Эггара хьалха даьга-наьнага хой, хӀана аьлча Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, шоах хӀара вар Ӏу ва йоах. Цхьа хӀаман тӀаоттаваь ва шо, аьлар да. Шоай коранечунга кхоана доагӀача къематдийнахьа хьо тӀаоттаваь волаш ва, хьона доалахьа денна дола хӀама хоаттаргда, обязательно спрос хургья хьога, йоах. Фу дар Ӏа цох? Даьга дезал хоаттаргба, наьнага хоаттаргба. Ший-ший уровнях цар е езаш йола воспитани дӀаеннай йоах. Из чӀоагӀа маӀан долаш да из. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, даьзи нанази дезалхочоа дергдола дикагӀа дола совгӀат малагӀа да хой шоана? Эггара дикагӀа дола совгӀат. Хозача гӀулакхаца из хьалкхевар. Хоза гӀулакх цунна хьалхадаккхар. Хоза гӀулакх цунна Ӏомадар. Эггара дикагӀа дола совгӀат да из. Кхоана къематдийнахьа да-нана гӀоргда дезалхога. Цига метте хьога дезалхочун ахча ле яхац, е дикагӀа йола машен эца яхац, е дикагӀа йола квартира эца яхац, из-м эша хӀамаш да, сопутствующий оал цунах эрсий меттала. Но хьона фу де, из хӀамаш цунна хургда хьона, Дала, пайхамара яхача тайпара бусалба дина чу цу даьзи-нанази зӀамига волча хана денз эздий волаш, дина а волаш, лерхӀам хила беза кхы а ховш цо хьалкхевой, иштта из хӀама цун дегӀаца царна аргда-кх вай, Дала дӀахетта, из хьалкхевой цу дас-нанас, царна эггара дикагӀа дола совгӀат даьд цар цунна деннар. Царна беркат хургба цунах дунен чу, къематдийнахьа. Цхьаькха а йоах вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم. عليه الصلاة والسلام. Дас, дас Нана а аргда-кх вай цунах, родителаш ба-кх уж. Шоай дезалхочох хоза гӀулакх Ӏомадар дезагӀа ма дац шоана, йоах даьна, хӀара Даьла дийнахьа сагӀа телачул. Хьажал, сагӀа яха хӀама вай дукха дувцад, кхы да вай передача, кхыболча Ӏаламнаха мел деза да ма хой вайна из хьал. СагӀа яхаш дола хӀама, Элчано, عليه الصلاة والسلام, тамашийна болх ба из аьннад-кх цо. Хьуна жожагӀатен юкъе оттадаь пардо да-кх, сагӀа да-кх, хьа лазараш дарба да, бала хьона юхатоха, иззал деза долаш да сагӀа. Дезалхочоа дас хоза гӀулакх хьехар, хоза воспитаница из хьалкхевар дезагӀа ма да, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хӀара Даьла дийнахьа оаш деза дола сагӀа. ЧӀоагӀа маӀан да цун хьагайса. Имам ГӀазалийс йоах, Дала бесса хинна къахетам болба цо ший жайнашка. Ер аяташ, вай хьадисаш, Къуръан чу доагӀаш дукха аяташ, Пайхамара хьадисаш, из дезалхо мишта кхеве веза, воспитани мишта хила еза аьнна вай дийшача, Ӏалело йоах, ма чӀоагӀа лерхӀаме хӀама да из, йоах. Ма чӀоагӀа вайна тӀадижа декхар да из, йоах. Ма чӀоагӀа теркам бе безаш хӀама да из, йоах. ЧӀоагӀа да шоана из, йоах. ХӀара даьга-наьна ший дезалхошта доал делаш, ший дезалхо дикача оамал тӀа кхевеш, хоза гӀулакх долаш Ӏемелаш, иштта из ца хуле, кхоана къематдийнахьа жоп дала деза да. ХӀана аьлча Дала хьадехадаь дола аманат да из, йоах имам ГӀазалийс. ХӀана йоах цо, хӀана аьлча вай Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа даьга аргда-кх, йоах, даьга: Дала, аз хьона къа даь доацаш, цӀена долаш дезалхо дӀавеннав. Аманат да из аз хьона дӀаденна. На временное хранение. Хьаваллалца аз хьайна дӀавеннача тайпара хьалургвий Ӏа из? ХӀара бер, Ӏаламнаха йоах, цунгахь фитрат да, йоах. Эрсий меттала аьлча, безгрешный, йоах. ЗӀамига долча къам бер цхьа къам дӀахо дӀа нийсача наькъа тӀа воаккхар, харц наькъа тӀа воаккхар, цунна йолаш йола воспитани, цунна буа беш бола кхача, цунна хьалхашка къадехкаш дола Ӏилма. Оаш мишта кхийкъо, из хӀама шийна дика хулий, тӀаккха гӀо ца хулий. Хьарамах кхача хулий, хӀаьта-вета йоӀ мача ваьннав из. Ӏилма цо пайда эца боацаш ба дунен чу къематдийнахьа. Цхьа ца эшаш дола Ӏилма царна Ӏа кхийвай таккха хьона духьал ваьннав. ДӀахо дӀадаржа массадола хӀама из цунца хоттаденна да, цудухьа цу хӀаман чӀоагӀа теркам бе беза, теркам Ӏа мел бе беза яхе, берий воспитани дӀа мишта йолаяр дукхача Ӏаламнаха йоах, наьна кера долча хана тулгӀа. Дунен чу далахь а, наьна кера долча хана, цу юхе инжий къамаьл ца дар, нанна юхе. Цар Ӏад ма Ӏад дезалхочоа, наьна кера долаш. Кхача хьанал хилар. Цу гӀанда денз уже хьарам хьанал къоастаде дӀаволалу. ХӀаьта дӀахо дӀа деррига вай дийцад да, дунен чу Ӏаш ваьлча, эздий волча оагӀорахьа из дезалхо кхевар, цун юхе Даьла цӀи дукха яхар. Хоза къамаьл дукха дар, бусалба динца долаш дола хӀамаш дувцар. Ший къаман Ӏадаташ дувцар, бӀеха къамаьл ца дувцар, бӀеха хӀаманца хьакхашта ца ваккхар дезалхо. Цхьайола моттиг хул, вай дукха наьха зийна из, да, уйла ца еш ма ду, да, дас а, нанас а, даь-воша а, да, шоашта бер дукха дезар, хьавел хьанехк, цхьа бӀеха къамаьл дайташ цунга. Да, цо аьлча, цох бела-бела са а къердалуш дий, хьа мишта аьлар хьажал. ВаллахӀи, чӀоагӀа харц хӀама да. Харц хӀама да чӀоагӀа. Хьарам хӀама да из, унзара хӀама да из. Вайна цох сакъердам хуле, на самом деле, Ӏа цунна уже вложить деш латт, зӀамига волча хана денз, во къамаьл де, оапаш бувц, зӀок йоах, Ӏомаву Ӏа из. Вай цох сакъердалу, мишта, из кхоана лом дӀадахалца, цхьа цӀийца дӀахоттале. КӀезига хьакхийна ваьлча, вийлаш ваьгӀа, хьога тохаргда, зӀок тохаргда, шеко яц. Иштта из хӀамаш лораде деза ала гӀерт вай дувцар. Цудухьа из воспитани яхаш йола хӀама чӀоагӀа хила еза. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, вай вац шоана аьннад, зӀамигачунца къахетаме вацаре, воккхагӀчунца лерхӀаме вацаре. То есть зӀамигачунца къахетаме хилаш, воккхагӀа вола саг лерхӀаме волаш, уважени хилаш. Вай вац шоана, хьо лораде, вай Дала лорадолда цу Мухьаммад пайхамара умматах вац хьо яхар мо чӀоагӀа унзара хӀама ма дий. Цудухьа тхьовра вай боккхийча наха оалар, воккхагӀчоа зӀамигачун юкъе доазув хила деза, дистанци. Хьакхашта ваккха яхар. ВоккхагӀчо ший зӀамагӀа вар хьакхашта ваккха веза. Цох хьо котваргвац. ЗӀамагӀа вар воккхагӀчунца хьакхашта вала веза. Масала, тахан 15 шу даьнна зӀамсаг, 30 шу даьнна волча зӀамсага форд кӀал кулг дилла латташ хилча, са бусалба воша ва ер яхаш валлалц дац. Бусалба вошан даь ва, 100 шу даьнна дале, لا إله إلا الله محمد رسول الله. ЛерхӀам хила беза. Амма гӀа хьога форд ха яхац воккхагӀчун. Иштта хьакхашта ваккха бокъо яц саг. Ха деза зӀамагӀчо. Мел хьона дукха везе, дистанци хила еза. Эздий хила веза зӀамсаг. ЗӀамагӀа вар хила веза, воккхагӀчо из хьакхашта вала ца веза дӀахайта деза, мегаргдац. Из хӀамаш чӀоагӀа теркам бе дезаш да. Вай къаман юкъе, вай гӀалгӀай къаман юкъе массахана лаьттад, хӀаьта цхьацца вола саг хьакхашта ваьлча, да, ший цхьа дика хӀама леладу мотташ, ший хьаькъал царна, ший нийса ду мотташ, харц хӀама да из, дац. ВоккхагӀа вар лархӀа, цхьа ди воккхагӀа вале, хӀаьта воккха керта дукхагӀа вале, дувца безаш мишта. Цудухьа пайхамара арахьа ма чу вай вац шоана, зӀамагӀчунца къахетаме воацар, воккхагӀчунца лерхӀам, воккхагӀа вар лерхӀаме хила веза. ЗӀамагӀа ма вий, укхун фуннагӀа де мегаргда, зӀамагӀа вар ӀотаӀаве мегаргвац. Бакъда хӀаранечун ший уровень йовза-йовзаш да, вай дӀадолхе, дика хоза гӀулакх хургда цунах, лерхӀам хургба цунах. Хьакхашта болар дика дац. ГӀалгӀашта юкъе чӀоагӀа шога латташ хӀама да, вай къаман юкъе бусалба дино керта оттадаьд эздий хилар, ший моттиг йовзаш хилар, лерхӀам хилар. Из хӀамаш Элчано вайга лораде дезалга хьахайт. Аз Ӏийса, из лерхӀам хилар, цу гӀулакха чу доагӀаш да-кх цхьаькха хӀама, да, наькъа хьо водача хана хьона никъ битар. Вай Ӏадатаца долаш да из, бусалба дина тоам беш да из. Из лерхӀам бер, воккхагӀчун сагаца лерхӀам гучабаккхар. Да, из доацаш, вай ноаноша, хи мел из йоккха йоле, йоккха саг, маӀа сага лерхӀам белаш, маӀа саг везал оттаваьнна. Из лерхӀам гучабоаккхаш моттиг хул. ХӀанз тӀехьарча хана чӀоагӀа хирг даьннад из хӀама, чӀоагӀа тасса дита чу тара да из гӀулакх. Цу гӀулакха фу аргдар? Вай хӀанз из къамаьл дувцача хана, из хьакхашта далар цу юкъе чудоагӀаш да. Хьажал, хьакхашта далар яхар да. Хийла хӀама теркал ца дут яхар маӀан да цун. Серьёзно ца хет, или вицвала, или хьалха ца даккхар да деррига. Даьла возал хоза гӀулакхаш ма дар. Хьажал, вай къаман кхалсаго маӀа сага никъ буташ хиннаб. ЗӀамагӀчо воккхагӀчоа никъ буташ хиннаб. ВоккхагӀвар бӀаргавайча мичахьа вагӀа хьалгӀотташ хиннав. Эздий хиннаб, гӀулакх лорадеш хиннаб. А оаха цхьача хӀанз цхьа цивилизация, прогресс, а при чём тут цивилизация, прогресс? Укх цивилизация, прогресс эздел дӀадаккха. Вай воаш сагот ца хилар ма дий. Хьай къаман хӀама леладе. Цо хоттаденна цхьа хӀама а дар. Эггара чӀоагӀа вай долаш дола гӀалат да Ӏаьла. Вай бераш вай гӀалгӀай мотт ца бувцар да. Хьажал, гӀулакхаца царна хьажал, вай ладувгӀаш болча даьшка, наьнашка ала безам бола. Дув бу бац, любой Ӏалам саг адамат. Ший мотт бицбалийташ волаш вола саг, ший мотт ца бувцаш вола саг, гӀалгӀай гӀулакх цунна Ӏомаде ма дац шоана. ХӀана аьлча вай меттаца да вай гӀулакх. Ӏа бувцаш бола мотт бий, цунна жоп лу Ӏа. Тахан даккхаш къамах волча саго: «Здравствуй, привет», аьнна, дӀавотта. Ну, вай дац из. Хьо гӀоргва из Ӏа Ӏомаде иштта. Вай е салам лу, е дадиг Ӏайдиг ювц, фу деш да шо? Могаш дий шо? Метто хьахайта, Даьла хӀама дац, цхьана ваьннав хьо ара. Новкъостал эше, со воагӀа, хьачувоагӀа. Вай мотт ба из. Из Ӏа цу меттаца къамаьл деш ца хилча, хац хьона гӀулакх. ТӀаккха гӀалгӀай мотт Ӏомаде ца бой, гӀулакх мичахьара хьадахьаргда из? Ну, шоай дезалашка гӀалгӀай мотт Ӏомабе. Шоай дезалашка дин чу кхебе. Хоза гӀулакх. Вай къам, вай гӀалгӀай да, гӀалгӀай дале, гӀалгӀай мотт лорабе беза. Кхыдола метташ деза цар да, дера деза, эрсий мотт ма беза, ингалсий мотт ма беза, Ӏарбий мотт ма беза. Ну, эггара хьалха хьай къаман мотт Ӏомабел. Эггара хьалха хьай гӀулакх, ер мичахьа кхувд сона. Дезалхо хьалкхувд, цул тӀехьа, тӀехьа дувц. Кхыдола хӀама Ӏомаде да, мотт Ӏомабац. ГӀулакх дӀахаца меттаца. Мотт боацаш хилча, шиъ цхьана лелаш да шоана. Бакъда шоана, вай малаш саго хьааддул. Цудухьа уж хӀамаш чӀоагӀа лораде дезаш да. Мотт бувца беза берашца, гӀалгӀай мотт. Массахана, тахан хьо дӀахьежача хийла, да, нана, вай городе дале, юрташка массанахьа да, эрсий меттала берашца къамаьл ду. Из эрсий мотт ма де яхар мишта да, эрсий мотт-м эша ба, эрсий мотт паччахьалкхен мотт ба. Из-м къамаьл дац. Но хьай берашта эггара гӀалгӀай мотт Ӏомабелахь. Из вож доацаш вус кхоаз вусат. Санна эрсий меттала санна веха аз хьатӀа. Е цӀи санна йоахаш, е кхыдар гӀалгӀай мотт кхетабу, тӀаккха кхоалгӀа гӀалгӀай мотт мац. Дер дас-нанас бувцаш ца хилча, го баьккха из кхыдар хилча, ховргдий цунна. Цунца царна ма гӀулакх хилац. Уж хӀамаш лораде деза вай, чӀоагӀа лораде, нагахьа санна вай къам дезе. Вай къаман вай дашаш дале. ВаллахӀи, уж хӀамаш вай дӀахеце, вай ладар дите, кхоане дий, эрсаша оалача плачевно ма хургья вай. Цхьацца дола результат уже гуш латт вайна. Цудухьа цу хӀамах товсадала деза вай дерригаш, мотт безаш ба, цӀагӀа ба, ишколе ба. Ший къаман яхь хила еза гӀалгӀачун, къаман яхь. Со кхеташ вац, гӀалгӀай мотт дезац, дешаш дац аз, мичахьа кхийнав хац сона. Цу мотт хилча а дац аз. Цхьа яхь хила ма езий. Дера беза-кх, дукха чӀоагӀа. ВаллахӀи, беза-кх. Хьа къам да из. Из мо хӀамаш лорадергдар вай. Цудухьа вай дувцаш дола хоза гӀулакх. ТӀаккха наьна кера денз хьа, дин чу волаш, ший къам, вай гӀалгӀай мотт, гӀулакх, хоза гӀулакх ма дий, хоза эздел ма дий вай. Кхыдола къамаш доацаш, вай леладе вайна хой. Вай леладеш, вай даьша хьа а баьхкаб, тахан вайга хьакхаьчача тӀа кӀалдита йиш яц. Вайна тӀехьа тӀабоагӀачар дӀаэца деза. ТӀаккха дӀахьокхаш ца хилча, вай дувцаш ца хилча, хилац цунах. Цудухьа лораде деза. ТӀаккха Дала Къуръан чу йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. Дала лорадолда вай. Унзара аят да из. ХӀай иман дилла нах, йоах Дала. Шоай дегӀамаши, шоай дезали кӀалхарбахалаш, хьалхабахалаш, лорабелаш, сенах? ЖожагӀатен нах. Уж жожагӀате я шоана, йоах Дала, унзара адамий дегӀаи тӀайгӀа латтарг йолаш. Дала лорадолда вай, Дала лорадолда вай. ТӀой тӀехьа са чу доацаш, делхаш дола хӀама да из аят хьахезача хана. КъортагӀа латтарг маьна дийца. Унзара я из жожагӀате, Дала лорадолда цох. ТӀаккха цу унзара жожагӀате ма могӀа, Дала хӀама йоах, предупреждать ду вайна. Даьла къахетам боккха ба. АллахӀа гешт ду дика я. Но вайга хьайоах лоралелаш, йоах. Шоаш шоай дезал лорабелаш, йоах. Шоай дезал лорабелаш яхар дола маӀан, из вай ювча воспитани я. Дингахьа, гӀулакхагахьа, акха варгвоацаш, хьарам наькъа тӀа варгвоацаш, даьна-нанна яппараш юхайергйоацаш, харцахьа леларгвоацаш, урх хинна дӀагӀоргйоацаш, эликъ леларгвоацаш, иштта кхевелахь, йоах. Кхоана хьай дегӀ хьалдоаккхаргда, йоах, даьга, наьнага. Хьай дезалхо жожагӀатех хьалвоаккх кхоана. Хала да из къематди. Сов хала долаш, Пайхамара хьадувцаш цхьан дийнахьа, Пайхамара сесаг Ӏайшата, Даьла раьза хилва цунна: «Я РасулаллахӀ, ва ма хала къематди да из? А берзан нах латтаргба ма яхий Ӏа цу дийнахьа?» Шоай хьоцарал Ӏочубаха. Ай, кхалнах, маӀа нах гулбенна берзан мишта латтаргба яхаш. Ӏайшата аьлар йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Сай са доалахьа деш ва со, АллахӀа дув буъ аз. Шийна юхе латтар кхалва, маӀа ва ховш, бала бола саг хургвац цу дийнахьа. Цхьа саг бала болаш. Хьона деза ший дезалхо, ший да, нана. Бала бахьан хӀара сага ший хало, ший балаш. Цу проблема чу воалл из. Ший тӀехьа латта берзан ва, тӀадийха ва, ва хала да из. Иштта хилча дийнахьа вай кӀалхардаргдолаш да хӀама да вайга Дала. Цу дийнахьа хьалхагӀа ловш. Шоаш хьалхадаха йоах Дала, ший дезал хьалхабаха, дезал кхебе йоах, дӀаяха йоах. Даим дувц де дезалаш. Дезал дукха безе, беза безаш дукха. Царна Ӏилма дала деза, образовани яла, Даьла веза, дезал чӀоагӀа лорабе безаш ба. Дезал дунен чу баьннаб аьнна Дала, дезал хьалкхебе безаш ба даи нанеи. ТӀадоха деза, хоза гӀулакх Ӏомаде деза, образовани яла еза, саг йоалае еза, маьре яхийта еза, баха ховш бе беза, из да хоза гӀулакх. ТӀаккха дӀанийсбенна дӀачӀоагӀболаш дӀагӀоргбар из Дала аьннадар. А вешта мел дар Ӏа мега мегате, или наоборот, ераш хӀама да дар. Цхьавола саго оал, цхьа бехк баьккхац цу дезалашка, хьан хьежаш, цу дезалашка хӀама тӀа хӀана дувгӀац, цхьа шийлача хана шийла лелахь бераш. Меца бий хьан хьажа, цхьа дукха ма дий хьажа. А, из Дала хьалкхебора, аьле. Из Ӏовдала къамаьл да. Дала-м дер кхебо дер, Дала-м хьога цудухьа йоах. Бахьан ва. Хьога бахьан ва, аьле, хьо ва лелабе. Хьай дезал мичахьа лела хьажа. Хьай дезал фу а ба хьажа. Хьай дезал фу дезаш ба хьажа. Хьога аз хоатта ма йоахий, Дала къематдийнахьа, деррига кӀезига кӀалхарваргвац. Цудухьа ва хьо да, напагӀа даккха дезар хьо ва, уж кхаба безар хьо ва. ЖуӀал мо да арабаьха дӀабахийта яхац. Уж хӀамаш, тӀаккха ший цхьа хьаькъал долча хӀама оал мотт, ер саг кӀалвисавац, Дала хьалкхебора, дер кхебора, ший ха яллалца вахаргва саг. Но кхер тайп-тайпара хургда. Ларт доал деш вола, ларт волча кхувргва, доал доацача кхийнар. Доал доацача дӀахо, дӀахо кхувргва. ТӀаккха уж хӀамаш да-кх вай хӀанз, вай васкетаца, вай дувцаргдар, вай дӀаяхар, вайга массанена доагӀаш ма дий ер. Дезал чӀоагӀа лорабе безаш ба, чӀоагӀа Дала вайгара хьадехаш дола аманат да из, кхоана аманат. Ӏийса, цу дезал харц бавар, хӀанз Ӏа яхача беса, цхьаволча сага геттара бӀаргаваьле, харц ваьле дӀавода-кх. Цун бахьан хургда аьнна хет-кх сона хӀанз, шоллагӀа дола хаттар, дас-нанас шоай дезала сардамаш дахар. Кхел-кхекхеш. Цхьаккха доацача хӀаман тӀагӀолла да. Цхьа ду моттиг нийсхо хургда цхьа, геттара цхьа харц хӀама даь дезалхочо, цхьа эхкхаш, дег чу цунна из дийций, даь-наьнагара. ХӀанз из сардамаш дахар мел харц да дезалхочун, из хьоахаде вай. Из мишта? Дала лорадолда вай сардам яхар. Во хӀама я из. Сардам яхар дуӀа да. ХӀаьта къаьстта дас-нанас дезалхочун сардам баккхарах вай Дала лорадолда цох. ДӀа бегаш а, эгӀазвахача эккха наьнага, даьга дош. ХӀаьта цул тӀехьа лорале йоах. А вешта дег чура оале, из доакъазло ма йий, из жожагӀате ма йий де. Из даи нанеи цу дезалхочун дог ийккха, цар цунна сардам боаккхе, цар цунна дуӀа дой, доакъазло я цунна. Къематди доацача саго уж дехке баьнна ца гӀоле, иззал унзара хӀама да из. Даси нанеи сардам баккхар яхар. ЧӀоагӀа лоравала веза цох. Цу хӀамана. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم. Цхьан лаьво бусалба саг ва-кх. إذا لعن شيئا, цхьан сага сардам баккха цунна лайча, цо сардам баьккхача, хилац цунна, йоах. Из сардам мича бодаш, йоах, إلى السماء, сигаланча урагӀ бодаш, йоах. Цига ший наӀараш хьаеллалца цунна. Сигаланча хьалчакхбаллалца, йоах. ثم تهبط إلى الأرض, юха а тӀачубоагӀаш лаьтта. Лаьттан наӀараш хьаелла. Безац сардам. Сигаланаш чу безац сардам. Лаьттан безац сигала. Лаьтта сигала боацача бусалба, ثم تأخذ يمينا أو شمالا. Е аьтта оагӀорахьа бодаргба из, йоах, е аьрда оагӀорахьа бодаргба из, йоах. Сардам. Сигала лакхе, лохе Ӏочу мича эций, по сторонам бода из, йоах, дӀаэцац из. ТӀаккха фу хургда? Из моттиг йисача тӀехьа. فإذا لم تجد مساغا, из дӀабаха моттиг шийна ца хинначул тӀехьа, ший хьожабаьчунна бода из, йоах, тӀаккха. Амма бакъда, из хьожабаьчунна, из дуӀа даь дале, сардам баьккха бале, из дӀабахача тӀехьа, цунна из боагӀаш беце, Дала бохийтац цунна. Цунна баха безаш ма бий из, йоах пайхамаро. ТӀаккха цунна баха ба, тӀаккха фу хургда цунах, йоах. ТӀаккха юхаберзаргба, йоах, мичахьа юхаберзаргба, йоах. إلى قائلها. Ший баьккхачунна бода-кх из, йоах. Унзара хӀама я из. Дала лорадолда вай. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, шоашта шоай дезалашта сардамаш ма дахалаш, аьннад. ХӀана аьннад из аьлча, шоашта шоай дезалашта эгӀазвахача хана, аз леладечун, укх са белха, ераш аз малхбахара, е цхьа эгӀазваха дас, е нанас дӀа сардам ма дахалаш, йоах пайхамаро. Ма дахалаш, йоах. ХӀана аьлча даьи наьнеи дуӀа чӀоагӀа да. Нагахьа санна Ӏа сардам боаккхача хана, Ӏа дуӀа деча хана Дала жоп луш йолча хана чухь из момент нийслой вай, Дала лорадолда, хьа дуӀан жоп лургда хьона. Хьал саг вал уйла ца еш, эгӀазвахарах, эмоция алтарлуц, или действительно цхьа хӀама довести ваьв из. Да ва, нана, царца шоашта йоах цо. Шоай дезалашта сардам из доагӀаш. Ма делаш, йоах Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи, ма делаш, из унзара болх ба шун. Цхьацца бала бос дунен чу. Деррига тайна латтац, халахетар нийслу. Проблемаш йоацаш хӀама дац, ай хӀама дац, алхьамдулиллахӀ. Атта нийслуш хьадоагӀа. Дала цхьацца бала боацачар балани дуне гӀудмаш дарий. Ер балин цӀа да. Са а тохаш. Любой ший проблема решать деш, нийса йолча оагӀорахьа дӀаваха везаш ва саг ший низ мукъа. Дезалашта сардамаш ма дахьа, йоах. Бегаш а хӀаьта лорал веза. Цу юкъе вай нийслой вай аьннача тайпара товр, цох унзара болх ба из, цох харц ца хургда. Цхьаькха йоах вай Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Даьла раьза хиннав шоана, йоах. Даи нанеи раьза даьд дезалхочоа. Даьла раьза ва шоана, йоах. Хьал мел. Цу даьца наьнаца дика ва из аьнна дезалхо. Цу даьнеи нанеи дукха везаш вий, царца дика ва-кх из. Цар хьашт кхоачашдеш ва из. Даьла раьза ва цунна, йоах. Дала царех долда вай. Даьла эгӀазвахав шоана, йоах, Дала лорадолда. Даи нанеи эгӀаздахар дезалхочоа. Даьла эгӀазвахав яхар унзара хӀама да. Цудухьа хӀара дезалхо, товш ший зӀамига волча хана ший даьцеи нанеи мишта лелаве хов, кхийначул тӀехьагӀа цу даь, наьна хьашт кхоачашдеш хила веза. Цу даьга, наьнага хьожаш хила веза. Царна товр дувцаш хила веза. Царна халахетаргдола хӀама цӀагӀа чудахьаш хила йиш яц. Цар дог хьоасташ хила веза. Хьай хьийча тайпа дахьаш цар. Къора баьб сунний, къа беннаб бераш, шоаш фу дувц хаций, хьаькъала тулбан бий, бан бац. Из мо дезалхо къамаьл дувцаш вале, цар хьаькъала тулбала из дунен чу валар да цхьа. Из йоккха ошибка. Из мо дезалхо ма хилва цхьан сага. Эшаш ден, к сожалению, из моргаш нийслу. Но вайна юкъе хила йиш йолаш да хӀамаш дац. Вай Пайхамара хӀанз Ӏа сардама цхьаькха а да, Даьла Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Кхаь сага дуӀа Дала сиха жоп луш да шоана, то есть сиха. МалагӀа ва из? Бехк боацаш кӀалбиса саг. Цхьа миска ва-кх дӀатоӀаваь. Ала бехк боацаш, тӀадаа орц доацаш. Е вужа латт из, е етташ латт, е хӀама даьккха дӀаболх цунга. Кераста из вале а. Кераста из вале а, Дала лорадолда вай. Бусалба саг хьета вайта вуж. Цу момента, цо даь дола дуӀа Дала пардо йоацаш да, жоп лургда шоана. Угнетённый ва из. Цох лоралелаш, цо боаккх бола сардам. ШоллагӀа, наькъа араваьнна хулаш, путник ва-кх, хьаналча наькъа тӀа. Цун дуӀа Дала жоп луш да шоана. Дала лораву из. Цо дикадар дехе, водар дехе. ТӀаккха цу наькъа араваьнна сага, масала, хьо кӀийле хайна вагӀе, цунга цхьа хӀама даккха, е цун Ӏоттараш вале, цо цу сардам боаккхе, дуӀа даккха, из Дала жоп луш да хьона, ма делахь цунна халахетар. И кхоалагӀа вар, нанас сардам баьккхача дезалхочоа. Хьажал, нанас сардам баьккхача дезалхочоа. Кхо хӀама. Дала сиха жоп луш да, цудухьа лоравала веза цо. ЧӀоагӀа лоравала веза тӀаккха. Сардамаш яхача хӀамаш вай ма ала, унзара хӀама я из, во хӀама я из. Ваха-ваха саго, цхьаькха Ӏалам саго йоах: дас, нанас, Даьла наӀалт хилда хьона. ЛаӀнат яхар да-кх из. ЛаӀнат эггара хьалха хьанна аьннад? Иблиса аьннад. Дала ший къахетама гаьна даьккхад яхар маӀан да цун. Из саго цу даьзи, нанази цун сардам боаккхе цу дезалхочоа, дӀадахьаш дола иблис хӀанз сога хьавалар-кх из, оал йоах. ХӀанз са ва из. ХӀана аьлча хьавайтав цо сардам баьккха, всё. Се безам болча оагӀорахьа кхоссаргва аз хӀанз, оал йоах. Дала лорадолда из. Сардам баьккха бийца. ТӀаккха лаӀнат аьннад цунна, из иблиса дар ма дий. ХӀанз цу дас-нанас шоаш добровольно сона хьавалар из, оал йоах. ХӀанз атта кхетадо дӀаяхар. То есть дӀахо кхестаргва из. Цудухьа хийла къиссаташ оал-кх, истори жайнашка дукха моттигаш я. Пайхамара асхьабаш болча хана, табиӀинаш болча хана, тӀехьа хинна случайш. ДӀатӀаухаш нах, Ӏалам нахага. Лаза дӀадаллалца дегӀаца фуд хац цунна яхаш, ца Ӏеш хиннаб. Дезалхо оттац ца яхаш, шоллагӀа вар хиннав. Ха яьнна саг йоалае вӀаштӀехьадалац тхо яхаш, бакъ кегий нах хиннаб, ха яьнна маьре даха вӀаштӀехьадалац тхо яхаш, мехкарий хиннаб. Хийла Ӏалам саго царна из диагноз аргда-кх, хӀаьта эсэбе отташ хилча. Дукха даха даьзи нанеи сардам баьккха бий шоана, цу вопросах оалаш хиннад дӀагӀа. Фу хадалта хьа? Е хьо мо тӀехье кхел хьа? Е хьо саг ма йоалаел Ӏа? Е маьре ма гӀойла хьа? Жоп луш да, из Дала лорадолда хьал, иштта хоаттар йоах цар, дас кхы дӀахо хӀама причина. Шоай дезас, шоай дас, нанас зӀамига болчар сардам баьккха. Из дийна бале къинтӀера бахалаш. Цар баьккха сардам бе йоах шоана бахар. Из чӀоагӀа вай лорадала дезаш хӀама да. Дас, нанас виц вале, дӀа эгӀазвода, хӀаьта а лоравала веза. Цхьаькха йоах Ӏаламнаха. Вай аьлла ма аьлларий, сардам яхар дуӀа да из. ХӀана Даьлагара дех Ӏа саг, хӀалакве яхац, хӀама яхац. Вайна Дала дикача хӀаман жоп луш мо сиха, вай сардам мел баьккхача хана йоах. Дала дуӀан жоп луш хилча, хӀалакхинна хургба да дуне, дӀахаьда хургдар йоах хӀанз. Мел дукха сардам ду дунен тӀа наха. Мел дукха Ӏеш да Дала лорадолда. Дикача хӀаман Дала сиха жоп луш ма ву, алхьамдулиллахӀ. Дала оаш сардам баьккхача, иштта массахана оаш мел баьккха сардам ма Дала моментально шоана жоп луш хилча, фу хаьда хургдар дунен тӀа, хургдар. Вай Дала лорадолда, цудухьа чӀоагӀа цу хӀамах лоравала веза бусалба саг. Да-нана къаьстта дала деза, сардам бусалба нахага эсала хӀама да. Во къамаьл да из. БӀеха къамаьл, Даьла Элчано ший умматах болаш бола нах лорабала безаш хила йиш йоацаш хӀама, во къамаьл дий, бӀеха къамаьл, во къамаьл, сардамаш. Цхьа пайда боаца доастама къамаьлаш. Бусалба саг, маӀа саг, массахана хьажкӀа шад бела ваха веза, цхьаболча сага мотт аз хьехаде, ва массахана серьёзный волаш, вела йиш, бегаш бе, Даьла къунар яхац. Бусалба саг, вела йиш ма йий, бегаш бе йиш ма йий, валлахӀи, яц, наха кхардаш. Нах бат. Нах ца бийча каду цхьа хӀама, доккха хӀама да, гӀалгӀай да. Ши саг вӀашагӀкхийтта, чай мала, кхоалагӀа обязательно цхьа вувцаш да кхы. Цхьа лазар да вай, на генетическом уровне. Вал, массанахьа, ай, баталахьа нах, лоалахо вот, новкъост вот. Хьо кхоана жоп дала деза ма дий хьа цунах. Ай, каду цхьа хӀама дийца дунен тӀа, ай, Даьла къунар да-кх. Кхы гӀийбат ца дича, йоахар ца дича, наха сардамаш ца дича, наьха маӀа нах, кхалнах, наьха таронаш ца йича, кхы дувца хӀама доацаш ва хьо. Иштта ва, вешта ва. А хьо фу де ва, хьо дика ва? Вац. Хьо такко дика бӀеха хургва. Нах безам бац сай такх, а нах бувца безам боац. Вообще, общем дувца веза. ХӀамаш ца дувцаш. Дера бе, бегаш бе, тара ле, са къер, да, да, мала, мала, саг ваьле, маьре гӀо, рузкъа лаха, лела йоах Дала. Хьога мегаргда корта чубелла велхаш ва. А мудар ма дий аьлча, обязательно цунца цхьана хоттам хургба. Из я-кх вай жизнь, образ жизни. Хьо цхьан сага кхардаш ца хуле, цхьан саг хьо вувцаш ца хуле, цо сакъерда ца хуле, дий, цо сакъердам бац. Цхьа вувца веза, Даьла возал веза, Дала лорадолда вай. Нах бувцар мул ма дий. Бусалба наьха куц дац. Ийс да. Элчано наӀалт аьнна хӀама да. Алейхи салату вассалам. Сардамаш доагӀаш, нах бувцаш ба. ТӀаккха нах бувцаш вола саг-м, вай дукха из йоахар, гӀийбат дукха ма дийцарий, из унзара болх болаш вай массанахьа хул. Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цо дӀавохийтача хана, накъа тӀа дӀатӀакхийха, бата пӀелг дӀатӀакхийха, хьанехк аьлар йоах, кхыча мехка дӀавохийтача хана. Цо пайхамара асхьаб иман диллача, иман диллача метте наха доал дӀаболча. Дин дӀадоалаш да. Цо багара метта доал дилла аьлар. ЧӀоагӀа доал дилла. Дарс йолахь цунна аьлар. Из доал деш ва, дӀакхайташ да из, наха ха дезаш лорабе. Я РасулаллахӀ, аьлар йоах цо. Хьо багара арадаьнна деша тӀа жоп дала деза да. Я хьанехк. Кхоачам хургбийца къематдийнахьа, аьлар йоах пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шин кога тӀа волаш вола саг бартал ваьккха, лаьтта бат хьекха жургӀа дӀатосса вар да-кх, аьлар, багара арадала къамаьл. Кхы ийча хургдий, аьлар. Иззал чӀоагӀа хӀама да, аьлар йоах. Вукхо сецваьннав, иштта со гӀаттан дош, гӀийбат кхыдар, цунах кӀалвисаргва, ай, кхоачам бийца, аьлар йоах, пайхамар дера вусаргва, аьлар йоах. Шин кога нах лелача хана, юха кӀалтӀаваьккха, бат ӀотӀахьекха лаьтта хӀама тосаргва, аьлар йоах. Харц доаккха жургӀа дац. Наха сардамаш доахаш вола саг, наха гӀийбат деш вола саг, наха ца вӀашагӀ вола саг, наха цу багара царна метта царна халхар, эггара унзара дола герз да из. Да. Дошка лоравала веза цу хӀамах. Из массанена да, массанена. Кхалчоа, маӀачоа, воккхачоа, зӀамигачоа. А бакъда Ӏум зӀамига волча хана денз ца де деза. ЗӀамига волча. Дас-нанас дӀахьалха деза. Цхьан дезалхочоа юхе Ӏохайна нах ма бувца, хӀама юаш багӀача хана дезалхой. ТӀаккха хьай балхара проблемаш ма ювца. Хьанехк ма ву яхаш. Хьалоацачоа цу бераш. Нанас ма бувца, алча кхалсаг иштта. Цу берашта тхо хьалъам бу Ӏа, зӀамига болча хана нах гоама бала болаш. Я са даьна везацар, са нанна везацар. Из ва ма иштта, из ем ба иштта. Вай уйла ца еш ду из хӀама. На самом деле цу берашта схватывать ма дой из. Да, да. А царна гоама хул из, даь хӀама доацаш. ТӀаккха мел последствия хьажал хьа къамаьл, уйла ца еш даь ду. Хьо виса ма лой из, дувцал, я цу берашта вообще тоам бац. Ший цӀагӀара да. Маро сесаго, дас-нанас шоай проблемаш дезалца хьалхашка ювца мегаш яц-кх. Мел хьо эгӀазваха вале. ХӀана дӀалоацар. Кхоана хьона, хьо вицвенна, хьо дагадоацача хана, хьо хьаалацар, иштта ма дий, вешта ма дий, цар. ТӀаккха цар, цунца царна инкарло хул. Иштта-кх цун белха хӀамаш, вай лорадала дезаш. ЧӀоагӀа лорабала безаш бусалба нах. Раьза хилва, Ӏийса, баркал. Ай, меха Дала лорадолда вай цу хӀамах. Амин. Дезал нийса кхебе, царна хоза Ӏунувде, царна дина тӀехьа болаш уж хьакхебе, дина царна дӀакховде, Дала аьттув боаккхалба вай. Ӏийса, вай укхаза вай программа йоахача хана, укхаза вай программа дӀайирзача бакъахьа хет сона. ТӀаккха АллахӀ раьза хилва хьона укхаза хьавара, уж хаттараш тхона иштта белгалдара. Еррига вай Ӏоттадаь хаттараш белгалде, кхы-м кхийнзар вай тӀайоагӀача программе белгалдергдолаш, дӀадихьа доаккхаргда уж хаттараш. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Хьамсара мехкахой, шоана Даьла раьза хилва, ладувгӀараш шоай экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта. ИншааллахӀ, тхо жоп тохаш да шоана. Укхун волча АллахӀа вӀаший дезар, вӀаший дашар лолда вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.